Hello. Hika hin Sairang khua ah kan van ra i matu lei kan unau pa a simi CDF a simi ram le miphun caah a ke bul lakin ral a dohmi a si. Amah inn ah hin kan van ra ko. MCRC min in kan van ra. Le atu kha interview kan van thok colh ko la. ကျမနာမည်က ထနှင်းလို့ခေါ်တာပေါ့နော်။ New Zealand ကနေလာတယ်။ MCRC Mother of Chin Relief Committee အဖွဲ့အစည်းကိုစားနဲ့လာတာပေါ့နော်။ ဟုတ်ကဲ့။ အဲ့ဒါကိုဒီမှာ MCRC နာမည်လေးနဲ့ပေါ့နော်။ 5000လေးပေါ့နော်။ ဟုတ်ကဲ့။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျေးဇူးပဲနော်။ ခင်ဗျာနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ။ အော်ကျွန်တော်နာမည်က ယထန်းလန် ယထန်းလန် ယထန်းလန်လို့ခေါ်တယ်။ ယထန်းလန် မတူပီက အဲဒါဆိုဒီမှာရောက်တာကြာပြီလား။ ဒီမှာရောက်တာမကြာသေးဘူး။ 8လလောက်ရှိပြီ။ အော်ဒီမှာဟိုကအခုကလေးလေးရတယ်နော်။ ဟုတ်တယ် 10လရှိပြီ။ 10လအဲလေးလေးသမီးလေးလား အဲတားလေး အဲတားလေးတားလေး 10လအဲ nau an neih ka te si thla hra te lawng si rih. An nu hi a chungah hin atu hi a naute he an i cuahmah lio si. Naute thla kha tling maw? Naute maw? Sela ti cu. Sela. ကလေးကအားပဲရှိသေးတယ် 8ရက်ပဲရှိသေးတယ် အော် 8ရက်တဲ့ ဒါဆိုရင်ဘယ်ကနေလာလဲဒီမှာ။ အော်ကျွန်တော်မတူပီမတူပီမတူပီကနေလာမတူပီ CDF က မတူပီ CDF ပေါ့အဲခြေထောက်လည်းပြတ်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါအကြောင်းဝင်ကျေးဇူးပြုပြောလို့ရမလား။ မပြောချင်တဲ့ကိစ္စမရှိဘူးပေါ့နော်။ အဲပြောချင်တလို့ပေါ့နော်။ အဲ ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့ကမတူပီ CDF အနေနဲ့ကျွန်တော်မတူပီမြို့နယ်စခန်းငယ်ရှိတယ်။ အဲစခန်းငယ်မတူပီမြို့နယ်ဆိုရင်23မိုင်ဝန်းကျင်လောက်ဝေးတယ်။ အဲညာကထဘွေစခန်းအဲစခန်းကိုကျွန်တော်တို့အာဌာနချုပ်အနေနဲ့တွားတိုက်တယ်။ ဟုတ်ကဲ့အဲအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကအမတရင်တစ်မတူပီတရင်တစ်မတူပီဌာနချုပ်အနေနဲ့တွားတိုက်တော့တရင်စုံတွားတိုက်တယ်။ အဲမှာကျွန်တော်တပ်စစ်မှုအနေနဲ့တာဝန်ယူမှတလနီနီကျွန်တော်အမှတိုက်ခဲ့ရတယ်။ ဘာလို့ကျွန်တော်တို့ကလက်နက်အင်အားဒီအကောင်ကြီးတွေမရှိတော့စခန်းတဲကိုကြားထုတ်လို့မရသည့်အခြေအနေမှာလူလူလျှော့တဲ့စနစ်ကိုကျွန်တော်တာဝန်ပြုလို့မလို့လူလျှော့တယ်။ လူလျှော့ချရင်းနဲ့တလကျော်ပြီးကျွန်တော်စခန်းထဲဝင်ဖို့တပတ်အလိုမှာကျွန်တော်ရဲ့ချင်းကအာတပတ်အလိုမှာကျွန်တော်မိုင်းမတော်ဆနေမိသွားတယ်။ အဲဒါနဲ့မှကျွန်တော်ကမတ်လ3ရက်နေ့မှာဒီမီဇိုရမ်ပြည်နယ်ကိုရောက်ရောက်တာပဲ။ ဆေးရုံမှာသွားတာပေါ့။ ဟုတ်ကဲ့ဆေးရုံမှာသွားတယ် အိုင်ဆိုဆေးရုံမှာလား။ အိုင်ဆိုဆေးရုံဟုတ်ကဲ့ civil civil မှာ ဟုတ်တယ်အာကျမလည်းစိတ်မကောင်းဘူးပေါ့နော်။ကျမတအားလေးစားတာပေါ့နော် ဟုတ်ကဲ့ ။အဲဒီမှာဆလမ်လည်းပေးတာပေါ့နော်။ကိုချင်းလိုမျိုးအတွက်ပေါ့နော်။ဒီလိုအာအာစစ်သားတွေတိုက်ခံပြီးမှခြေထောက်လည်းပြတ်တယ်ဆိုတော့ပေါ့နော် ဟုတ်ကဲ့ အဲတအားဟို respect ပေးတာပေါ့နော် ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Atu a van chimmi kha kan van theih viar ko lai. Ram le miphun caah bom puahnak in ral an doh. Ralhrang pawl an dohnak ah hitihin a ke a rawkmi si. Ram le miphun a dawtu kan naupa cungah tampi lunglawmhnak ka ngei. အများကြီးကျေးဇူးတင်တာပေါ့နော် ဟုတ်ကဲ့ ဘုရားသခင်ကောင်းချီးမင်္ဂလာပေးပါစေပေါ့နော် ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူး kan i lawm tuk. Hello. Pathian lamhruainak thawngin Sairang refugee camp ka hung phan. Hika hin kan unau a simi ralzam dirhmun in a dirmi hna an si. Le an sining tawi biahalnak kan van neihnak caan a si lai. Caan na kan pek khawhmi cungah kai lawm tuk. Na min na van kan chim kho hna ma zaangfah tein? Ka hi Nunu Yin ka si i atu Hakha Myanmar Sata in CDM tuah hnuah Makale kan rak tli mi an si ve. Myanmar Myanmar Sata Myanmar Sata in CDM a tuah i Kale in hung zam mi si ti fa pei za hen nei. Ka fale hi pariat an si. Atu a hniang bik hi atu maka ka paw chungah a um hnu in. nau ngeih ding kan si tikah Hakha kan um ahcun a caan rem lo zan zong chuah khawh si lo ti bantuk si caah khan atu Sairang camp hi ruah lo pin kan rak phan ve. Pathian ṭha ngai. Nan phang na sau cang ma? Atu kum khat le thla hnih si cang. Kum khat le thla hnih ti. Oh, si hrim. Hika hin ka u te na min na van kan chim ko hna ma cun na rian tlaih mi. Keimah hi cu ka min hi Pa Thang Lian ka si. I Myanmar Satai Longan Pine manager zung ah rian ṭuantu pakhat ka si. I kan ram hi boruak a ṭha lo ruangah le Hakha khan mah lio kha a puak le ke le thong hi bei tuk man hua esin sit mi he vei he kan nih CDM kan tuah mi ca cun khua sak awk har pah ca khan mu. Mah lio kha ruah lo pin kha Mizoram camcin bu khan ca ka rel mi cu Mizoram i Prime Minister Pu Zoramthanga nih khan chungkhat kan si, ka thisen nan si, unau nan si, rak zam u. Keimah nih kan in zoh hna lai ti ca ka hmuh tik kha, oh, mah hi Pathian khuakhan si ti innchung khuarkhal in kha bia kan i ruah i himnak hin kan um ta rih lai kan ti kan rak zam ta mi si. Tu hi kan hnu kum November ni 24 hi kan phan i tu hi kum khat le thla hnih si cang. Kha si ka lawm ngai. Nan nu nupa bakin CDM nan tuah. Si si si. Ram le miphun nan dawt ruangah si kan i lawm taktak. Si si si. Cun ka hin nan thutdirnak ah hin a har cem nan timi zei thla si? A har cemmi hi cu kan thinlung hi cu kan ram nakin makali kan kal tik hi cu zei kan ti lai, a dai pah, a nuam pah kan ti ko nan hmun kan phan hnu hi ei le din le thut umnak hi biapi a si hoi. I makha a si kan phanh ka in kha thla thum chung khan cun a kan bawmh ko. Khuachung le ama refugee camp hi committee te nih anmah nih khan kan zohkhenh. Thla thum hnu khan cun a kan zohkhenh ti lo. Mah caan kha kanmah ten kha daily weeks ka mu ni sa ha kan tuan i kanmah ten paw kan cawm. Mah kha ei le din kha si. A pahnihnak kha cun ke education pinya yi kha si. Kan Kawlram ah khin sian kai lo nak he kum hnih si cang lai i ka fale hi ka zoh tik hi a hmai lamthluan ka zoh tik hi ka lung kha tha lo ca khan education cu zei ti khom sing pe ding si ka ti. Maka hin siang kan kai ter a leng ah khan kai ter, uniform le cauk pawl le adang school fee pawl kha cu makha kan buai pah ve tawn. Mah hnu ah makha pahnih nak Siang kainak cu khoi ka thlan kai Aizawl khua chung ah khin ma? Aizawl si lo khi Sairang khua chung ah khin. Sairang khua chung ah ti. Cozah. Hika han ken man kai an kal. A kem in kan kal ko. Oh, a thlat tuk lo ma? Ki kilo 2 rut thlat ko lai. Oh, a si si. E ma a pathumnak ka cun khi ruah lo pin khan vai dam lo nak kan tong ta mu. Makha chama yi kha mu. Chama yi kha ma zong kha kan bui pa ton. Cu Pathian zangfah ne hin ni tiang cu ngandam ten khua kan sa kho. Kha si ko. Si si. Ei le din zong ah ma cu cu bawmchantu hna thla thum hnu um ti lo ahcun nan har ngai lai cu. Dum hna nan tuah kho ma, zeitel ei ti sik an hna nan cing ma? Dum hi atu hi YMA nih hin Mizoram hi upadi an chuah i raltlan pawl hi inn le lo vei pawl zong kha ngei khawh a si lo, inn hmun zong cawk khawh a si lo, a phunphun tuah khawh a si lo ti anmah i Mizo pawl i a tuah lomi dum hmun tete kha kannih nih kha phaisa he phalh in mu kum khat caah 2000, 3000, 5000 ti bantuk kha phalh i kanmah ei innchungkhar ei nak ding caah mai hna le an tam ti ma ti bantuk mu pe ti ti bantuk kan cinnak cu tlawmpal te kan tuah ve. Kha si hi mah kong lai cu kan nupi nih theih deuh lai. Si hrim, si hrim. Yema cu dum tu anga lo ti cu caan than YMA nih cun ca man than. A si lo. Ram an neih lo ruangah ma? Ram khi kan ni ralzam pawl hi inn le lo khi a fekmi thilri khi cawk awk khi an khap. Ah, okay, okay. Ne ya eng pan ya pan kha mu. Oh, si si. Ro si kan khap mi si. Du po in khi lo khi va khawh thlawh khawh si lo, an ni sin khi permit kha herh tina kha chim duh mi si. Si si si, ka theih thiam, ka theih thiam. Cuti si si cun hika hin baya nan kaltak mi mu nan Hakha ma si cu nan inn nan lo zong zei paoh kha nan kaltak viar te. A si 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 kaltak viar zeihmanh khi kanmah chungkua hi kan chim sa si cun kei keimah hi sit le lu zong kha ka rak hmi cia mi si. Ralkap i an zia hi ka theih pah tik khan ka fale pawl kha a herh lo cun a chung zong kha lut tuk ti hlah u hmailei ah camera he video han vei lai i chungkua hin remruatnak um um lai lo ti ka cah hna. Pinah khan mah tin um cu kan nih kha cucut ei he kha angki zun hnih bawngbi zun hnih ti kha ready in kan chiah peng cang. Bom le meithal le voi cu vuk tlik khawh na ding kha mu ready in kan um ti kha si. Kan rak rat zong hi Hakha in ka rak chuah tik zong khi a strict tuk kan ti lai mu. Ai zei ma dasi zong phorh khawh si lo, facang zong phorh khawh si lo, ai zei po hi Hakha kan chiah tak vial dih khan matin kha duak tin kan rak ko. Lampi hna te harsatnak nan nei ma? Ma lio kha cu November thla si ruah kha cu sur pah na tam ti lo kon van tha ngai. Mah hnu lampi zong kha ka hawile le kan naule CDF pawl zong kha cycle panga he kan mah pa fa cycle pahnih ka cu pasarih bak kan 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 rak chuak le CD CN CND sakhan kha hnangam tein kan lut kho mi si. Si si si. Sine le anu se ka van hal ve ne kai lawm tuk ne. Cati si cun hika hin nan umnak kha kum khat le thla hnih hrawng a si le a pa nih khan a van chim pah cang ko na te khan nu nih hin harsatnak he kan theih khun le ti ralzam dirhmun nih hika i kum khat le thla hnih nan um ah hin zei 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 hi dah nan harsat cemmi a si na van kan chim kho hna maw? Damlo damlo pah le atu Aizawl te hna kal i sikhan te hna va piah ding a si tikah cun u le nau zong mah ding cingla rualchan in bawmchantu zong kan ngeih lo tikah hin kan harsa ngai. Mah ten Bawipa dawtnak thawng in nihin ni caan tiang hin Bawipa nih damnak a kan pek. Sizung kan kal tikah zong hin kan kal kan ti thawngpang a theimi kan hawile kom tete nih hin tangka phaisa in zong siseh thlacamnak in zong siseh a kan bawmh lengmang mi cungah zong hin kaa lawm tuk timi zong hi chim ka duh. Mah diin atu ei le din ti tikah hin thaizing hi zeitindah kan ei lai zeitindah chiti siseh ngapit tiang siseh cite tiang siseh nu hi cu kan thinphang peng. Sihmanhsehlaw zan ah hin cun thla kan cam tikah hin a thaizing ca hin hin kan hna ngam ti bantukin Bawipa nih atu tiang hi chiti zong harsat a kan pek bal lo, chiti lo in kan ei bal lo, cite lo in kan ei bal lo, facang lo in zong kan ei bal lo timi kha Bawipa bochan tein um si si ahcun khoika paoh kan um ah Bawipa nih thluachuah a kan pek, Bawipa nih khua a kan khan piak timi kha mah ti kha teti khan ka duh ka lawm tuk. Si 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 ka lawm tuk ve ne. Cun nan ko hi kan hal lomi hna pin lei kan mah chap duhmi hna nan ban nei maw? Aw atu nau ka pawi tikah hin atu amah min ke bale ta amah min a phoih si min hi an MCRC i ka nu nih hin a rak kan leng ruah lo pi a rak kan len tikah hin a fale bantukin a kan ruah. Cu leng ah atu anmah rianṭuannak lei i bawmhchannak hin atu ka fanu te zong hi thla hra si cang. Thaizing hi cu thla hra bak hi tling lai. Mah kha si cang i atu ka paw chung um chungin siseh atu a chuah tiang siseh atu mah ka nu le a sin zong kan ka nu Suicer nu te anmah kha kanmah MCRC phuai khat kan si a rak kan leng mi hna mu. Kei hi bia chim chiam lo ma de a phuai si kha amin ka theih lo tikah hin mah kha mah phuai si nih na kan bawmh mi cung hen kan i lawm tuk timi zong hi chim ka duh. Mah tin nan rian tuannak le mah tin harsatnak na kan bawmh mi hi a le tin Pathian nih nan innchungkhar khar cio le nanmah phuai si cung hen thluachuah in pe ko hna seh timi kha chim ka duh. Ka lawm tuk. Kannih zong kan i lawm tuk ve vai ah ram le miphun nan dawt ruang ah nan nupa bakin Hakha ah cozah rian a ṭuan veve bakmi nan si. Rian ngan rian lian bak a tlaimi nan si. So ram le miphun caah nan ti ka hin CDM nan nan hong tuah. Nan retheihnak vialte Pathian nih in theihpiak hram hna seh law kan ram a ṭhat tik cun mah nak reng mah nan rian ṭuanmi nak reng sang reu nan tlai hrim hrim la nan thlawh zong kha double in nan hmu hrim hrim la timi zong kha zumnak ka ngei ko. A chan cu kan ram a ṭha la kan tlung hna le ram ṭhat hnu ah cun kan zalen tuk cang la le ti Bawipa nih thlawh kan chuah lai i thachia lo te khan ram ṭhat hlan chung cu ṭang cio ko hna usih la har zong ah khan har cio khan lungsau te khan tuar cio ko hna usih law nan tuarmi cungah khan vai ah kan lawmh tuk hna e timi te ka van chim duh. Chim duhmi nan van nei ti ma? Oh, chim duhmi cu tunai na chimmi kha a dang ka hawi le CDM tuahmi pawl kha a theih ding ah tlawmpal te ka chim ta to lai. Te ca kan ti cu CDM kan tuahmi hi cu CDM thokpan ci ngah duh ruangah tuahmi zong a si lo. Mah hnu a dang ya thu kai duh ruangah kan tuahmi zong a si lo. Kan ram nih hi a herh hrimhrim. Keimah nih kan kei nih nuva nih ai zeihmanh democracy federal kong hi a theih a par hi kan cohlan lo hmanh ah kan fale kan tule te caah hin rolu ngan ti bu nok her cang. Lamthluan hi a diknak hmun kan dir zeitik hmanh ah kan sung bal lai lo. Pathian nih zong hi a dikmi hi a duhmi si. Democracy timi cu Pathian lamthluan hi si ti bantuk kha a si caah a dang ka hawile pawl zong kha nan tha chia hlah u. Atu cu kan naih chinchin cang, naih chin kan si cang i dam tein umnak hi i zuam co u si law teinak kan hmuh tikah cun innchungkhar le hawi le kom le rianṭuan ti kan hawi le vialte he nuam tein kan in tong than lai i Pathian sinah lunglawmh bia i chim ti kho nak in i zuam u si ti kha bia cah ka duh. Mah leng ah khan mah chung ah khan a dang bawmh NGO zong siseh particular zong siseh individual zong siseh a kan bawmmi vialte chung hin kei nih ni cu zeihmanh kan in pe kho hna lo. Pathian tu nih hin a let in thluachuah in pe kho hna hram hna seh ti zong kha chim ko i a hnu bik ahcun mate hin bia chim khawhnak le tonnak caan ṭha na kan pekmi kan nau kan fat le kan nu MCRC chung zong hi lawmhnak tampi a ngan cim ka ngei. Hmailei ah mah nakin a ṭhatnak in ton ṭhannak caan ṭha a um te ko lai tin bochan bu in lawmhnak bia ka chim kho lo ngai. Kai lawm tuk ve. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh law, in umpi hram ko hna seh. Kan ram a ṭhat khawhnak ding ah kan um hmun cio in Bawipa sinah thla kan cam lai. Pakhatnak, pahnihnak kan i bawmchan hna la. Cun emergency te hna, sorry, emergency in damlo te hna, thlopbulnak neih lo te hna hei ti bantuk ahcun kan nu le hi emergency in zeitik caan paoh ah bawmh hal khawh kan si timi te zong kha ka van chim duh. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Kan i lawm tuk ve. Bye bye. Hika te hi this is how they live refugee family here. Hello. Oh, This is their house. Hi ram le miphun ca ai pe mi si ko he. Ram le miphun ca a ke ai pe. Eh, khoi. Eh, nan rak dam ko? Eh, tha tuk ne. Hika hin chiti le blanket kan van put. Ngasi ngasi khem ah kan rak ra ee. Lei in nazi pakhat dengmang te kan mong si. Ka hin an ti hi hi ti ma si din ti ma si. Oh, si lo. Za hi. Eh, eh si si lo ngai hi hi. Zei ti nan le tui sin mu. Oh, ka hin ti na khon ma. Eh, eh ti khon nak le. Si lo ka de lo. Hi pon te suk ok ma tin kan. Oh. Puan suk nak le takhol nak a hi ti te nan hman te. Hi ka le lung le la ra mu. Ngaleng khem nan ti ma cu? Ngaleng eh kem su ngasi kem si. Ngasi khem. Eh eh kan khua hi ngaleng. Oh nan khua hi ngaleng ma si ti ngaleng cu ka theih ning si. Ngaleng si su tu pi peng umi tu eh nu zara a ka mi kha. Ma ma tu pi le khayai nu le. Matupi peng khayai a tuahmi kha ma pawng ah ummi si. Matupi peng nga Ngaleng. Ngaleng. Nan khua cu Ngaleng si. Ngaleng khua si. Oh le hika camp hi Ngasi khua. Ngasi camp. Ramthat Ngasi camp. Ramthar ma? Oh, Ramthat veng Ngasi camp. Ramthat veng Ngasi camp. Oh, oh, oh. Oh, Ngasi camp. Hi ama mi Ngasi a si cu. Hi tlanglei Ngasi. Tlanglei hi Ngasi. Ngasi. Hi veng sungah ummi si. Ramthat veng sungah. Ramthar veng chungah um le Ngasi camp ti ti. Ramthar Ngasi camp ti ti. Oh. Nang na min hau? Ui Pu Ya Sing. Oh, Matu lei in rami nan si. Eh, Matu lei in rami. Hika camp i ummi hi Matu deuh lawng te man si Oh, kan hna. khuami pakhat lawng si kan Matu mi si. Oh, a si hrim. Ah, hika hin Ngasi camp ah hin hruaitu man si. Oh, hruaitu ka si. Oh. President ma. President Okatha. Oh. Kan si. Hika Ngasi camp ah hruaitu president. Na si na min cu? Pu Ya Sing. Pu Ya Sing? Pu Ya Sing. Oh, okay. Pu Ya Sing si e. Kha kan bawipa a ṭha kan van i tong kho hna le ti kei hi New Zealand in a rami ka si. New Zealand rami si ti. Ta rih lo. Hiti hin New Zealand in ka ra i Ngasi camp ah ramthar Ngasi camp ah an hruaitu president a simi he kan van i tong. Na min van kan chim ṭhan ta please. Pu Ya Sing ka si. Pu Ya Sing he Pu Ya Sing. tong. Bawipa ṭha. Ka su tha tuk nai. Ral ral jam ka si fawn. Eh, tu chuk le chau ka. Ka va na ka eh ka khuh tuk le hi. Ruah zia ka thiam ko ne mu. A kik tuk le. Tam pah lo bu ne ka vak ve ko ni. Hoi na pawl ka camnak na ka bawm ve u lo. Ka le te khi an camp si khi an umnak te. Hello, hello. Na dam ma? Oh. Oh, motor pi, motor pi kha? Oh, motor pi kha nan kalter ma? Zei nan tuah? Oh. Vei ah. Mah kha hmun khat te rak chiat. Hmun khat te rak chia te hna seh. Te kha phau hna seh. Phau chia ten lang seh la hmun khat te. Nan dam ko ma? Eh, ṭha tuk ne, ṭha tuk ne. Khoi ka nan umnak si? Thlang deuh te ah hin maw? Ka te hin ti? Oh, a si hrim. Hello. Hello ti, hello ti. Eh, ka hin. Lai holh, lai holh thei ma? Eh. Dong maw? Eh, dam ma? Eh. Lai dong kan khem. Lai zong a thiam ma? Eh, a ṭha tuk ne. Na min hau? Kan min maw? Nam Khul. Nam Khul. Matu lei nan ra? Matu, matu khua nan ra. Oh, a si si. Ngaleng in. Oh. Ngaleng khua nan ra le ngasi khua nan um. A ṭha tuk ne, ṭha tuk ne. Hoi. Eh, kha, nan rak dam ko ti. Eh, nan rak dam ko. Ai, a ṭap maw? Ai, yan si ti ṭa. Ngam se, ngam se ah. Hika nan umnak te si ti inn chung. Oh. Eh, eh. Ka van zei, a chung lu nga ma? Nga ma? Eh, ka van lut ta la o. Inok hai. Ka he, an khuasaknak te si hi. Hin. Oh, Glynis, hi, how are you? This is where they cook. This is their kitchen, and where they sleep is here. Ina fale. Ate na lung hna te ai a ṭap peng ma ai ya si ti ta a lung a awi lo ti kan nu te cu kan fanu te kha lung awi lo ma ai a ṭap peng ti zei thla a lung awi lo a ze muthai kai ken rua ka ti la kai ken hoi lo ve. Muthai kai ken rua ka ti le kai ken lo cu poi tak si. He. Ha, muthai cawknak ah a duh maw? He ei lak ne. Ai duh lo ma? Muthai nai cawk la cu. Muthai cawknak duh lo ma? Ah, kana lak ne. Ai A dam lo mi te. A dam lo. Ai hi a dam lo mi ma si. Suan si u. Mata ma suan ma. Oh, a kal kho lo mi ma si. Oh. Kum li tling ve cang lai. A kal kho lo ti. Oh. Azun peng a e peng azun le e ka chuak peng diaper diaper kan bai le. Diaper nan bai peng si ti. Oh, si hrim. Maka maka. Thank you to so. No thank you to so. A fim tuk a. Nang na min te ho te si. Kei hi Lalpian Par. Lalpian Par si. Esther te akan ti an duh le. Oh. An duh le Par te te akan au. Oh, a si hrim lai hol zong nan thiam tuk hi. Hakha si ke cu. Eh, Hakha man si. Oh. Matu lawng ten si rua ka ti cu Hakha nan si ti. Hakha ka si u kan pa hi Matupi Ngaleng khua. Eh, nan pa hi Ngaleng khua. Oh, a si hrim a si hrim. Oh, nang kha nu na si ti. Oh. Kan kan pa i nu pa si hna. Oh, oh. Mi hi na fate cu mata ma suan si ti. Oh, mi hi mata ma suan si. Nan piah ma? Kan piah i natin khi hlan an rak khuai cu milo Aizawl ah khan an khuai sual le an hu le i a zun le a eknak ka hri khan chah sual. Oh. Mah ruang khan kal khawh ti lo ma tin um peng. Aze doctor te dai thlan si nei te ti poi tuk tung. Ka tlai te te kan ni. Si hrim mata ma suan te si ti a. Damnak Bawipa nih pe seh mu nu te. Amen. Bawipa nih an dawt tuk mi te na si ti. Pathian nih damnak an pek la mu. Te lawng hi pakhat um lo. An kho ma. Oh, ta ban. Ya zatin khan kho hna hi um lo ning si. Ai chuahpi mi te si hi. Ai, ka le hian hla chet ne ma. Oh, hi cu thai lo, hi ka lawng hi a thai hi. Oh, Le le, he he mani khu kho le. Koi tuk chung. Le le hana le le. Ya. Kan i lawm tuk ah Pathian cu chuanak in pe ko hna seh. Oh, kei zong kai lawm tuk ve. Kei zong kai lawm tuk Bawipa nih damnak in pe hna seh. Ka te hin rawl nan chum ti. Ngaleng khua lei deuh nan hong le. Ngasi khua an um. Kan van chuak rih hna seh. Hello. Hello, hello. Ka te hin ngasi khem i hong mi an si hna le an van i pum ko hna hi. Khika hin blanket le chiti le pe phawt kan i tim hna. Blanket le chiti le pe pawl kan van phaw hna ee. Ka van za rih seh. Caan hmannak kan van nei ta lai. Thlacamnak hna kan van nei ta lai. Video kha tlaih ding si la ka hin kan. Ka camp ah hin kan van ra ee. Myanmar Refugee Relief Camp Sairang ti si ko hih. This is the camp where refugee, Myanmar refugee live here. Ka te pei lo an ṭhutdirnak si. Hi ka te hin kan van leng hna. Inn a tam an um lo. Inn nga ruk hrawk te lawng an si. Refugee camp ka te khin ek in. Ka te hin dum an tuah. Um ta rih. Hi sapai. MCRC kan nu le min tein kan van leng hna. Rak dam ko maw? Hello. Pate si te. Nu te ma si o. Hlei za thla si. Atu hi thla kua hlei thla hra chung si cang maka kan phanh hnu ah. Kan hrin mi te si. Oh, hika nan phak hnu nan hrin mi te si ti. Oh. Kan nu nih hin. Thokpan ci te hna zong kha kan pek lengmang mi te. Oh, MCRC min in ti. Oh, si. Ka te hin us usi nu rak ra le rak in pek tawn hna ti. Oh, tha tuk tha tuk. Nan rak don khawh mi cung. Hika te hin nan dum si ti. Ka te hin ṭhut dirnak a si hrim. Nan inn chung ka zaih kho ma? An ṭhut dirnak te. Ṭhut dirnak te inn chung kan van lut ta la. Khi hi hi ka hrawng hrawng hi cu tlang lawng te si cang ti. Si tlang lawng si cang. Khoi ka han khawh khi si lo. Khin sen thutnak te. Dum te zong an tu. Eh, khai nan tak dam ko ma. An dam lio si. Eh, na min hau. Ah, Thang Lian ka si. Thang Lian si ti o si hrim. Hakha rian ṭuan mi ban zung si cu. Khi sa khi ni ma sa kai lo ngana ṭuan mi si. Myanmar Myanmar sa kai. Ah, si. An pha de paku nan pha la ka paku min si. Pariat si. Pariat si. Atu no te ka te ka in te in thin min si. Ah. Kai ko si. Eh. Ṭhat te si ki. Zoram tiang, abi Zoram tiang Abi ka ke lo we Phoi kha phoi kha kita kan ko kan. Len da ngon ko. La phet ko, la phet ko. Kan i tuah ta lai. Pu thingpui kan in don, lo kal ve rawh. Thingpui ni lo phan le hi phan. Dharma kortai le phan. Ka te hin ṭhutdirnak si ee, Pathian a ṭha. Minung Kan van leng ko hna, ka hi minung pariat. Ah, ka hra. Hi ka lei te khin nan rawl chumnak si ti. Ah, si si. Thing tein man rawl nan chum. Oh, thing he gas he. Thing he gas he ti. Ah. Gas nan kan pawh. An kai ve cu. Oh, nan fale hi atu hi te siang nan kai ma? Oh, an kai ko. Hi ka hin dong zeizah nan um? Dong nga kan si. Dong nga te. Laimi de um maw? Lai lai kan si ko. Matupi lei deuh. An ni kanmah Hakha lei an nu hi Hakha Hakha si cu lam pa dei lan ni Hakha hi. A poi lo poi lo tuang kan chu la. Tuang a tuang kan chu la. Tuang a kan chu ko la hi tuang chu te tha ko hi. Kan chu ve ro he. Thingpui hang kan in don. La phet to te tu du lau a phan to khang ka. A si lo ama long se la phet to kan khom ti lo he ma na pian to long se no. Eh. Tlai tuk hi. Nangmah cu an thei cu ta. Ṭhutdirnak si ee kha. Bia kan van i ruah ta rih lai ee. Atu hi hika hin ralzaam nih kan zoh ah kan van ra i Aizawl in nazi pakhat lengmang mong a si ai hlat ngai. Le ka u Singler nu he tiin hika hin kan nau fel tak nih Peter tiin kan hong hna. Hika te hin inn a si hi kan van luh la inn te Rangvamual, Rangvamual a si hika hi. A pasal a pasal i a u li in si ka hi. A u li sin an ko hi in zong an phan kho lo le. Oh, hau la. Ra kamera in do ma hau bo no. La a u li sin an bel. ကျမယောက်ျားရဲ့အကိုရဲ့အိမ် အော် ခင်ဗျယောက်ျားအကိုရဲ့အိမ် အကိုအကြီးဆုံးပေါ့အကြီးဆုံး ယောက်ျားခင်ဗျယောက်ျားခဲအကြီးဆုံးအိမ် အော်ဒါအကြီးဆုံးအပေါ်ဟာအောက်ဟာသူ့ရဲ့မောင်ပေါ့ အောက်ဟာအောက်လည်းရှိသေးတယ် ရှိသေးတယ် အော်အဲအဲ ဒီမှာနေတဲ့ ဒီမှာအော်အဲအဲ အော်ဒီမှာရှိလို့ဒီမှာ အော်ဒါဆိုလူမနှစ်ယောက်နေနေဒီမှာ ခုနှစ်ယောက် ဟောလူခုနှစ်ယောက်နေတယ်အော်ဒါဆိုခင်ဗျကလေးဘယ်နှစ်ယောက်ရှိလဲ ကလေးသုံးယောက်ရှိတယ် အော်ဒီမှာနေတာကြာပြီလား တနှစ်တနှစ်ကျော် တနှစ်ကျော် ခလတနှစ်နဲ့ တနှစ်နဲ့ခလကလေးကအသက်ဘယ်နှစ်ရှိလဲ အာအကြီးက17နှစ်ရှိပြီ 17နှစ်ဟုတ်အလေ အာငယ်ဒီကလေးက9နှစ် အာ အငယ်ဆုံးခုနှစ်နှစ်အော်သူတို့ကျောင်းသွားလားအော်ဒါဆိုရင်ဒီမှာလာတာပေါ့နော်ဟိုကဒုက္ခသည်အနေနဲ့လာတာပေါ့အဲဒါဆိုရင်အေးသူရဲ့ခင်ဗျာယောက်ျားအကြောင်းကိုပေါ့နော်ပြောပြလို့ရမလားဘယ်လိုဘယ်လိုနေဆိုတာပေါ့နော်ယောက်ျားနာမည်ကပါစတာလို့ကြားတယ်ဟုတ်လားအော်မတူမတူပြီးမှပါစတာလို့တာပေါ့အော်အသက်ဘယ်နှစ်နှစ်ရှိလဲ အသက်က30 35နှစ်အော်ဒါဆိုရင်ခင်ဗျားတို့ကဟိုကနေပြည်တော်မှာနေတာလား နေပြည်တော်မဟုတ်ဘူးအာမတပီမှာနေ မတပီမှာနေတယ်အော်အဲအဲခင်ဗျားယောက်ျားဆုံးတယ်လို့တင်ကြတာအဲ့ဒါဘယ်လိုဆုံးဆုံးသွားတာလဲကျွန်မလည်းစိတ်မကောင်းဘူးပေါ့နော်อืมခင်ဗျားနဲ့တွေ့နိုင်တာနဲ့ကြီးကိုအများကြီးပဲနော် ဒီကျမတို့အရင်ကတော့ဟိုမတူပီမှာနေရတယ်နော်မတူပီမှာနေတယ်ပြီးတော့မှကိုဗစ်ကိုဗစ်တဲ့ကြောင့်ပေါ့နော်ကျမတို့ရွာပြောင်းသွားတာပေါ့ဒီငလိုင်းငလိုင်းရွာ အဲ ငလိုင်းရွာမှာဟိုလောက်3-4လလောက်ပဲနေတာပေါ့နော်ဟိုမှာအဲပြီးတော့မှဒီနိုင်ငံရေးအခြေအနေလည်းမကောင်းဘူးလေ အဲ အဲဒါကြောင့်ဟိုစက်တင်ဘာစက်တင်ဘာလ23ရက်မှာဒီစစ်တပ်တွေကမတူပီဟိုနဲ့တို့တက်လာတာပေါ့ဒီကျမတို့လည်းမသိဘူးလေ အေးလေ ကျမမျိုးသားနဲ့ဒီမှာသွားတာပေါ့ อืม တောမှာပေါ့ တောမှာ တောထဲမှာကျမတို့ဟင်းရွက်တွေအဲ့လိုမျိုးရှာအဲရှာရတယ်လေတခါတလေအဲ့လိုမျိုးရှာကြတာ အာအဲ အဲ့နဲ့ကျမတို့ဒီတော့မှာပဲတော့မှာပဲနေကြတာပေါ့အဲ့ချိန်မှာဒီလေယာဉ်လာပေါ့စစ်လေယာဉ်လာ စစ်လေယာဉ်လာတယ် ဟုတ်စစ်လေလေယာဉ်လာတယ်စစ်တဘာ23ရက်မှာပေါ့အဲ့ချိန်မှာကျမယောက်ျားအိမ်ပြန်ရအောင်ကျမကြောက်လာပြီးအဲ့လိုမျိုးပြောတာပေါ့နော်ဒီပြီးတော့မှသူ့တငယ်ချင်းတွေကလည်းဖုန်းခေါ်တယ်ဒီဟိုအိမ်ပြန်တော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့ဒီအိမ်မှာပဲလာတော့သူ့အကိုကြီးကပေါ့ဒီမှာနေတဲ့အကိုကြီးကပေါ့နော်အဲဖုန်းခေါ်တာနဲ့ကျမတို့နှစ်ယောက်လည်းအိမ်ပြန်လာတယ်အိမ်ပြန်တော့ကျမတို့ဒီအဲသမင်းစားပြီးမှဒီတော့ဟိုဟိုမှာအလုပ်သွားကူမယ်လို့ပြောတာပေါ့နော်ကျမဒီဘေသွားဘေသွားလဲဘယ်မှာအလုပ်သွားကူလဲကျမလည်းကျမလည်းမတေချာမသိဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီကျမလည်းအိမ်မှာနေတဲ့အိမ်မှာရှိသေးတာပေါ့ရေချိုးဖို့လုပ်နေတာအဲ့ချိန်မှာကျမယောက်ျားဖမ်းတာလည်းကျမမသိဘူးဒီစစ်တပ်တွေကကားသုံးစီးနဲ့လာတယ်တဲ့ဒီကျမလည်းမမြင်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့စစ်စစ်ကားသုံးစီးနဲ့ဒီလာတာတဲ့အဲ့ဒါဟိုကျမလည်းမသိဘူးအဲ့နဲ့အဝတ်လှိုင်းရင်လည်းကြည့်ရနဲ့စစ်သားတွေကဟိုလျှောက်ဒီလျှောက်အဲ့လိုမျိုးအဝင်တော့ထွက်ရှိအောင်ကိုကျမမြင်လိုက်ရပါဒါပေါ့နော်အဲ့ချိန်မှာကျမလည်းကြောက်ပြီးမှအဲပစ္စည်းတွေတင်းပြီးမှပြေးပြေးတာပေါ့တော့ထရောပြေးပြေးသွားတာ တော့ထဲမှာပြေးတာ ဟုတ်ကျမတို့အဲ့ကလေးတွေကိုအရင်ပြေးခိုင်းတယ်ဒီပြီးတော့မှသူ့အဖေမေပေါ့နော်ဟိုအရင်ပြေးခိုင်းတယ်အဲ့နောက်မှာပဲကျမတယောက်သေးပဲဒီအိမ်ကနဲ့ပြေးလာတာပြေးသွားတာပေါ့တော့ထဲမှာအဲ့ချိန်မှာအေးကျမတို့ဖမ်းခံပြီးလို့လဲကျမမသိမသိဘူးဘာမှမသိဘူးအဲ့နဲ့အေးအိမ်ကိုနည်းနည်းကြော်ပြီးမှအဝေးကိုမရောက်သေးဘူးတော့မှဆောက်ဟိုဟာနေတဲ့ဟိုတေးမှလည်းမသွားရသေးဘူးပေါ့နော်ဒီအိမ်နဲ့နီးတဲ့နေရာမှာပဲကျမနေတယ်ပြီးတော့မှကျမယောက်ျားဖုန်းခေါ်တယ်ဖုန်းလည်းမကင်ဘူးဝင်တော့ဝင်တယ်ဖုန်းမကင်ဘူးဘာလို့အေးဖုန်းမကင်တာလဲဘေးသွားတာလဲဘယ်မှာအလုပ်သွားလို့တာလဲအဲ့လိုမျိုးကျမစဉ်းစားတာပေါ့အဲ့အချိန်မှာကျမကတော့သူကအော်အေးတခုခုကြားမိလို့သူတို့လာတယ်တီးလို့အေးပုံးတာလားအေးအဲ့လိုမျိုးထင်တာပေါ့နော်အဲ့နဲ့အမအကြာကြီးစောင့်တယ်ကျမတယောက်တည်းအဲ့နဲ့ဖုန်းပြန်ပြန်ခေါ်တယ်သုံးလေးခါလောက်ပေါ့ခေါ်တယ်အဲ့နဲ့ဖုန်းလည်းမကင်ဘူးဆိုတော့လေကျမသူ့အကိုကြီးကိုဖုန်းလှမ်းခေါ်တယ်ဖုန်းလှမ်းခေါ်တော့အင်းကျမယောက်ျားဖမ်းခံပြီးဖမ်းပြီးအဲ့လိုသတင်းကြားပါတော့အဲ့အဲ့အချိန်မှာကျမလည်းကလေးတွေစီမှာမသွားဖြစ်သေးဘူးပေါ့နော်အမအကြာကြီးတနာကြီးကျော်လောက်ပေါ့တနာကြီးလောက်အမှရက်တယ်တယောက်တည်းအဲ့နဲ့ကျမအဖေဖုန်းလာတယ်ဒီမှာနေလေးတဲ့ဒီကျမတယောက်တည်းဒီမှာနေတယ်လို့ပြောနေအဖေကဒီကလေးကလေးတွေစီတော့တော့အဲ့လိုမျိုးပြောနေကျမအဲကလေးတွေစီသွားတာပေါ့အဲ့ပြီးရင်အော် နောက်မနက်လည်းကျမဖုန်းခေါ်သေးတယ်။မယောက်ျားဖုန်းကိုလည်းခေါ်သေးတယ်။အားလည်းဖုန်းလည်းဝင်တယ်မကိုင်တော့ဘူး။အဲ့လိုမျိုးအဲသူတို့ကဆက်ခေါ်သွားတာပေါ့။ကျမဖမ်းတာလည်းမတွေ့ဘူး။ဘလို့လုပ်တာလဲအဲ့ဒါတော့ကျမလည်းမသိဘူးပေါ့နော်။တေချာမပြောနိုင်ဘူး။ဒီမှာကျမတို့ဒီတော့မှနေတယ်တပတ်နီးပါပေါ့နော်။အမှနေကြတယ်။အဲအမှတော့သူတို့ကအချိန်တွေသိမကောင်းဘူးပေါ့နော်။တခုခုအေးသူတို့ကအဲအဲ့ဒီအချိန်မှာတော့သူတို့ကလက်နက်ကြီးလက်နက်ငယ်အဲ့လိုမျိုးပစ်ကြတာပေါ့စစ်တပ်တွေကတော့အဲ့လိုမျိုးပစ်တဲ့အချိန်မှာလည်းကျမတို့အဘယ်လိုဘယ်လိုပြောမလဲတခါမှမကြုံဘူးဆိုတော့လေနော်အရင်လည်းကြောက်တယ်ပြီးတော့မှတုံလဲတုံလဲကလေးတွေဆိုရင်လည်းငိုပြီလေအချိန်ကြရင်လည်းကျမလည်းအေးဘာလို့မှလဲကျမလည်းကျမတို့လည်းဘာမှလည်းမသိဘူးဆိုတော့နော်တခါမှမကြုံဘူးဆိုတော့အာဟိုဟာရလည်းအဲအမှမနေကြနဲ့တော့အန္တရာယ်များတယ်ပေါ့မလုံခြုံတော့ဘူးနင်တို့အိုးဖက်အေးရွာလေးမှာအဲ့လိုမျိုးပြေးကြတော့ဆိုမှကျမတို့လည်းထပ်ပြီးမှပြေးလာတယ်ဟိုမှာကစင်းဖက်မှာပေါ့ဟိုဟာကစေးရွာမှာကစေးရွာမှာပြေးကြတယ်ကလေးတွေနဲ့လိုင်းလျှောက်အဲ့လိုမျိုးသွားတာပေါ့ကလေးတွေကိုသူတို့အထုပ်ဖို့ကိုအဲကျော်အိမ်နဲ့လွင်ခိုင်းတယ်အဲ့လိုမျိုးကိုထုတ်ထုံနဲ့အဲ့လိုမျိုးသွားကြတာပေါ့ပြီးတော့မှအဲကျမတို့ကစေးရွာမှာလဲတလတလနှစ်လပေါ့အမှနေတယ်အမှနေပြီးမှဒီအမှလည်းတခုခုဖြစ်ရင်တော့ဒီကလေးတွေနဲ့ဆိုအဆင်မပြေဘူးမလုံခြုံတော့ဘူးဆိုမှကျမတို့ဒီဖက်ကိုပြေးလာတာဒီဖက်ဒီမှာကျမယောက်ျားလေးဘလို့မှဆက်တွေ့လို့လည်းမရဘူးပြီးတော့အဲအဲ့အချိန်မှာဖုန်းလိုက်လဲဒီပိတ်ဟိုဖုန်းလိုက်လည်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့လေနော်ဖုန်းလိုက်အဲတိတ်ပြီးမှဆက်တွေ့လို့လည်းမရဘူးကျမယောက်ျားဘလို့ရှိရလဲဘလို့လောက်တာလဲအဲ့ဒါလည်းဘာမှတတိမရဘူးဆက်တွေ့လို့လည်းမရဘူးအဲ့နဲ့ဒီရောက်မှပဲနိုဝင်ဘာအောက်နိုဝင်ဘာလ18ရက်မှာပဲဒီသူတို့ကဟိုလိုက်ပြီးဖြောင်းလိုက်ပြီးအဲ့လိုမျိုးသတင်းကြတာပေါ့နော်ကျမတို့လုပ်သေးတယ်ဒီကိုင်း ဘယ်မှာ ကိုင်းပေါင်းစုံ နေပြည်တော်မှာလား မဟုတ်ဘူးမတူပီမှာပဲကျမတို့ဘေးသွားဘေးခေါ်သွားရလဲကျမလည်းမသိတော့ဘူးသူတို့ဆက်ခေါ်တာပေါ့သူတို့ခေါ်တာကိုကျမဘေးမှာခေါ်ရလဲအဲ့ဒါလည်းကျမတေချာမသိလိုက်ဘူးပြီးတော့မှအေးကိုင်းပေါင်းစုံပါစတာတွေပေါ့သူတို့ကိုအကုန်ကြီးတောင်းကြပြီးမှအေးဟိုဟာခိုင်းတာပေါ့ဘယ်လိုပြောမလဲအကူငီတောင်းတာပေါ့သူတို့ကိုဟာလုတ်ပေးကြပါအောင်ပေါ့နော်ကျမယောက်ျားဘယ်မှာနေလဲဘယ်လိုရှိလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုလေ့လာပေးကြအောင်ဆိုမှအေးဝိုင်းဝန်းသူတို့ကလည်းအေးဘယ်လိုလဲလေ့လာပေးကြတယ်ဒါပေမဲ့နောက်ဆုံးကြတော့ဒီဗျူဟာကိုလည်းတွေ့ကြတယ်တွေ့ဖုတ်သွားတယ်အဲ့ချိန်မှာဗျူဟာမအားသေးဘူးနောက်မှပြန်တွေ့မယ်အဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးပေါ့သူတို့ကလည်းအချိန်မပေးမပေးနိုင်ဘူးပေါ့အာရက်သူတို့ရက်ရက်ချင်းတဲ့နေ့ကနေ့မှလည်းပြိုဟာမခေါ်ဘူးတဲ့သူရက်ချင်းတဲ့နေ့ပေါ့နော်သူတို့ဘာမှလည်းမပြောဘူးဆိုတော့နောက်ဆုံးကြတော့ဟိုမရှိတော့ဘူးငါတို့ဟိုလိုက်ပြီးတတ်လိုက်ပြီးအဲ့လိုမျိုးတရင်မှာကြားတာပေါ့ ဟိုဟာနေရဲရဲရဲဟို police ရဲရနေရဲဌာနစင်းနေပေါ့ တင်ကြဟိုဟာနဲ့အဲစစ်တပ်ဖက်က ပဲစစ်တပ်ဖက်က ဟုတ်သူတို့ဖက်ကပဲတက်လိုက်ပြီးအဲ့လိုတင်ကြတယ်ပြီးတော့မှကျမလည်း ဒါဆိုအလောင်းလည်းမတွေ့ဘူး မတွေ့ဘူးဘာမှလည်းမတွေ့ဘူး စစ်တပ်တွေကတက်ပြီးဆိုတော့တရင်တွေပို့တရင်တွေပို့တာပေါ့ ဟုတ်ဟုတ်ကဲ့သူတို့ဟိုဟာလေ့လာခိုင်းတာပေါ့နော်သူတို့စီကိုပြောတယ်တဲ့တယောက်ကငါတို့တက်လိုက်ပြီး လေ့လေ့လာလဲလူစင်မှာပြောတာ ပေါ့အစမှာငါတို့ဖြောင်းပြီးအဲ့လိုမျိုးပြောတယ်တဲ့အဲဟိုနိုဝင်ဘာနိုဝင်ဘာလ18ရက်မှာပေါ့အဲ့ဒီသတင်းကိုကျမတို့ ကြားပြီးခဲ့တဲ့နှစ်နိုဝင်ဘာ ဟုတ်အဲ့နဲ့ကျမလည်းမယုံနိုင်ဘူးအဲဘာလို့လဲဆိုတော့သူ့အလောင်းကလည်းမတွေ့ဘူးတတည်လည်းမရှိဘူးဆိုတော့လည်းနော်အခုထိကျမမယုံဘူးပေါ့မယုံနိုင်သေးဘူးပေါ့ ဟုတ်တယ်ဒီစစ်တပ်တွေရဲ့တအားရဆက်လိုက်တာနော် ဟုတ်တယ် သူတို့ကလူစိတ်ဓာတ်လည်းမရှိဘူးပေါ့နော်။ဘာစိတ်ဓာတ်ရှိတာလည်းမသိဘူး ဟုတ်တယ် လူသုံးယောက်နဲ့ပေါ့နော်။အာကျွန်တော်လည်း sorry ပဲပါ ဟုတ်ကဲ့ရပါတယ်ကျမကလေးတွေကလည်းဘာမှ သူအဖေရဲ့အကျိုးအကြောင်းကိုပေါ့နော်မပြောဘူးဒါပေမဲ့အေးအဖေအဖေကအဖမ်းခံတယ်စစ်တပ်တွေအဖမ်းတယ်ဒါတော့သိကြတာပေါ့အကုန်လုံးဒါပေမဲ့ကလေးတွေကကလေးတွေကိုပေါ့နော်ဒီအကြောင်းကိုမပြောပေးဘူးအခုထိမသိဘူးကလေးတွေကဒါပေမဲ့အာကလေးတွေတော့သူ့အဖေကိုချစ်ကြတယ်ဆိုတော့လေအငယ်ဆုံးဆိုရင်သူ့အဖေကိုအရင်ချစ်တာအဲအဖေဖမ်းကြရသူ့ဖေဖမ်းကြရပေါ့နော်အာငိုပြီးဒီအငယ်အငယ်ဆုံးသမီးရပေါ့နော်အာငိုတာသူ့အဖေကိုအရင်ချစ်တာပေါ့အဖေကလည်းသူ့ကိုပိုမှဖြူဆိုင်တယ်ဆိုတော့လေသူကပိုပြီးမှတန်ရောက်စင်ရှိတာဖေကိုဒါပေမဲ့သူတို့ကသမီးညကျွေးကြမလားအဲညမှာဆောင်းတွေဆုံးဆုံးဖို့ပေါ့နော်ပေးကြမလားအဲ့လိုမျိုးတွေပြီးတော့မှဒီတောတွေကနဲ့ကျမတို့ရွာနဲ့ကစေးရွာပြောင်းတဲ့အချိန်မှာလဲသူကငိုတယ်မပြောင်းချင်ဘူးတဲ့သူ့အဖေကိုတယောက်တည်းမထားရဘူးပေါ့သမီးကလေသမီးငယ်ကပြီးတော့မှကစေးရွာနဲ့ဒီမရိုးတာဘက်ကိုပြန်လာတဲ့အချိန်ကျရင်လည်းသူကမသွားချင်ဘူးအငယ်ဆုံးမှလည်းပေါ့နော်အငယ်ဆုံးသမီးကအမသွားချင်ဘူးဒီမှာပဲနေအောင်ပါလို့ပြန်ပြန်ပြေးရတာလေအဲ့လိုမျိုးပြောရတာပေါ့နော်သူကငိုတယ်ဒီလမ်းမှာလည်းငိုတယ်သူက တနာစရာပဲနော် ဒီမှာလည်းအခုထိသူကငိုတယ်ပြီးတော့မှဗာလဲအခုလည်းဒီအပအဖေချိန်လာမလဲပေါ့နော်ဒီမျိုးရန်ဖက်ကို ဟုတ်ဟုတ်อืมဟုတ်တယ်ခင်ဗျဘဝကလည်းမလွယ်ဘူးပေါ့နော်ကလေးတွေလည်းတနာစရာကောင်းပါတယ်อืมอืมဖြစ်ရှိတော်တော်ရက်ဆက်လိုက်တာရေရှစ်ဆက်တာတယ်อืมကလေးတွေကတရိရမှာပေါ့နော်ဟုတ်ဟုတ် ကျမတော့ကျမတယောက်တည်းမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် อืม အဲကျမလိုပဲလူရအကုန်လုံးဂျုံနေကြတာခု ဟုတ်တယ် အဲ့ဒါနဲ့ อืม ခွာဆေးပြန်ပြန်ချာပေါ့နော်ဒါ อืมဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းမကြတော့ပါဘူးပေါ့နော် ကလေး ကျမတို့နိုင်ကိုနိုင်မယ်မကြတော့ပါဘူးอืมအစားတော့ဖက်မှာဟိုကခက်ခဲရှိလားဒီမှာနေတာအခက်ခဲပါလေဟာဒီမှာနေတာလေခက်ခဲဆုံးပါလေဒီမှာနေတာပေါ့နော် ဟုတ်တယ် อืม อืมအာကျမတော့လို့အဲကျမတယောက်တည်းမဟုတ်ဘူးအဲတကယ်ချင်းတွေလည်းအဲ့လိုမျိုးကျမလိုမျိုးဂျုံတဲ့လူတွေအများကြီးလေ အဲ အဲ့နဲ့ကိုကိုကိုအာဖရားပဲအဲ့လိုမျိုးဖတ်ပြင်ဆင်ဟိုဟာတာပေါ့အဲပုတ်အဲအဲဗာလဲပို့ဆောင်တာပေါ့ကိုရောရဲ့အလိုတော်ပဲကျမဘာမှမတတ်နိုင်ဘူး อืม ဒီတကယ်ဆိုရင်တော့အဲကျမဆိုရင်တော့ဘယ်သူမဆိုကိုယ့်ရဲ့အဲဗာလဲကိုယ့်ယောက်ျားကိုယ့်ရဲ့သားသမီးကိုအလိုဖြစ်ချင်မှဖြစ်စေချင်မှမဟုတ်ဘူးလေပေါ့နော်လူတွေကဒီအဲဒီလိုပဲဘယ်သူမှမဖြစ်ချင်ဘူးအဲ့လိုမျိုး อืม ဒါပေမဲ့ဖခင်အဲဘာလို့ချင်တယ်ပေါ့နော် อืม တကယ်ဖခင်ရဲ့ပို့ဆောင်မှုပဲဖခင်ရဲ့အိုးဆောင်မှုပဲကျမတို့ဘာမှမတတ်နိုင်ဘူးကျမလုပ်ချင်တာလဲလုပ်လို့မရဘူး อืม ဒါပေမဲ့ဖခင်ကဘာလို့ချင်တာလဲဒီကျမတို့မိသားစုအဲ့လိုမျိုးခက်ခဲတွေကြုံကြုံစေရတာပေါ့နော်ကြုံတာဘာအလိုရှိတာလဲကျမတကယ်ဘယ်လိုလဲဖခင်စီမှာပဲထည့်ပြန်ဖို့ပေါ့နော်ဖခင်ကိုပဲအမြဲရယူဖို့ပဲကျမအဲ့လိုမျိုးဟိုပြဿနာတွေကြုံနေရတာပေါ့နော်တခါတလေဆိုရင်ကျမတကယ်ဖခင်ကမသိဘူးဆိုရင်တော့ကို အာကိုယ့်အသက်တာဘယ်လိုရှိမလဲပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျမတကယ်ဖရားရဲ့ဒီဖရားဖရားကိုကျမတို့ရလက်ခံတာနဲ့ပေါ့နော်ကျမတကယ်ပဲဖရားအသက်အဖြစ်အေးဖရားရဲ့စကားပြောချက်အဖြစ်ပေါ့နော်အော်တကယ်ပဲ ဒီကကျမတို့လျှောက်ရမယ့်လမ်းပဲမတူမဆိုအေးဗာလဲငင်းလို့မရဘူးပေါ့နော်ကြုံကိုကြုံရမယ်အခုလည်းနောက်လည်းကြုံရအောင်ပါပဲဆိုတာကိုလေကျမဟိုဝန်ခံတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အခုမှလည်းဆက်လက်ဟိုကလေးတွေကိုဘာမှလည်းမပြောဘူးပေါ့နော်သူ့အဖေเจ้าကိုလည်းမပြောဘူးဒါပေမဲ့ကလေးတွေကိုကျွန်မပြောတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အရာအလုံးဟာဖျားရဲ့လက်မှာပဲရှိရပေါ့နော်ဒီအဖေကိုလည်းချက်ချက်မမနဲ့တနေ့ကျရင်ဖျားပြန်ပြီးတော့မှတွေ့စေမှာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပဲကျွန်မကလေးတွေကိုပြောတာပေါ့နော်ဒါအငယ်မဆိုရင်တော့သူ့အဖေကိုရမ်းချစ်တာအဲသူများတွေကတော့အဖေရှိရဲ့တကယ်ချင်းတွေတော့အဖေကကျောင်းသွားရင်လည်းကြိုကြတာပေါ့နော်သမီးကျတော့အဖေမရှိဘူးအဲ့လိုမျိုးပြောတဲ့အချိန်ကျရင်လည်းကျွန်မတကယ်ခံစားရတာပေါ့နော်အဲသမီးကလည်းအဲ့လိုမျိုးဒီအခုထိအဲသူ့အဖေကိုဟိုဟာတတိယရုံးတယ်အဲ့လိုမျိုးဟိုဟာသိရတာသိရတဲ့အချိန်မှာလေကျွန်မတကယ်ပဲဝမ်းနေတယ်ဒါပေမဲ့သမီးရဲ့အာယုံကိုပြန်ပြန်ပြီးမှပြောင်းပေးတာပေါ့နော်အဲအဲ့လိုမျိုးအဲအဖေကိုပြောပြီးမှအဲတတိယပြီးမှအဲ့လိုမျိုးငိုရင်တော့ဒီမကောင်းဘူးအဖေရှိရင်တော့အဖေကဝမ်းနေမှာအဲ့လိုမျိုးကျွန်မပြန်ပြန်ပြောတဲ့အချိန်မှာတော့လေမပြုံးချင်ပေမဲ့သူကျွန်မရဲ့ကလေးရဲ့အခြေအနေကိုကျွန်မသိတာပေါ့နော်ဒီဆုံးပြီးတော့မှညအိတ်တဲ့အချိန်မှာလည်းသူ့အဖေကိုတတိယတဲ့အချိန်ကိုလေအဲမျက်နှာကလည်းအကုန်လုံးပေါ်တာပေါ့နော်ကျွန်မသိတာပေါ့အဲ့အချိန်မှာကျွန်မအဲအေးဘယ်လိုများတခြားစကားတွေပြန်ပြီးမှပြောတယ်ပြီးတော့မှအေးသူ့ရဲ့အာယုံကိုလည်းပြန်ပြောင်းပေးရတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပဲကျွန်မသမီးလေးကိုလျှော့တာပေါ့အဲကလေးတွေဆိုတော့သူ့အဖေကိုအရန်တတိရတာပေါ့အခုချိန်ထိပဲအဖေကဘယ်ချိန်လာမလဲပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးမျိုးရံဖက်ကိုလာနိုင်မလားအဲ့လိုမျိုးကလေးတွေကမျှော်ကြတာပေါ့နော်အဲ့ချိန်မှာပဲကျွန်မပြန်ပြီးမှခံစားရတာပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့တော့ကျမတို့ကြုံရမယ့်အေးလမ်းပဲပေါ့နော်ကျမတို့လျှောက်ရမယ့်လမ်းပဲဘယ်သူမဆိုကြုံရမှာပဲအဲ့လိုမျိုးပဲဒါပေမဲ့ကျမတို့အဓိကတော့ဘုရားဘုရားစီမှာပဲခေပြန်ဖို့လိုအပ်တာပေါ့နော်ဘုရားကိုအမြတ်ရယူဖို့ပဲဆိုမှကျမပြန်ပြီးမှခွန်အားယူတာပေါ့ ငါယောက်ျားပါစတာနော် ဟုတ်ကဲ့ သူပါစတာလောက်တာဘယ်နှစ်ရှိပြီလဲ ပါစတာလောက်တာတော့ဟိုရှိပြီ10နှစ် အော်10နှစ်လောက် senior pastor ဖြစ်ပြီပေါ့ 10နှစ်ပြီးတော့မှဒါပေမဲ့တစ်နှစ်တော့နားထားတာပေါ့ကျမတို့အိမ်ဆောက်တဲ့အချိန်မှာလည်းတစ်နှစ်တော့နားထားတယ်ဒါပေမဲ့အေးမနေ့ကပြန်ပြီးမှဟိုဟိုပြန်အလုပ်ဘယ်လိုပြောမလဲပြန်လုပ်တာပေါ့တစ်နှစ်တော့နားထားတယ်ကျမတို့လောဆယ်အိမ်ဆောက်ရဲဆိုလေ စိတ်တက်မကောင်းဘူးကျမလည်းပေါ့နော်အေးတအားဘဝအခက်ခဲတွေ့ကြုံတဲ့ချိန်မှာပေါ့နော်ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျမတို့ခရစ်ယာန်ဆိုတော့ကံကောင်းသေးတာပေါ့နော်အဲဘုရားသခင်ကလည်းကောင်းချီးမင်္ဂလာပေးပါစေပေါ့နော်อืมอืมอืม Hika hin hika hin kan hawinu te hi um, an pa pasta si i matu lei na rak rami si. Uh, Hika te hi an ek inn si. Ka hi ek inn si. Ka khi ek inn si. Hi ka te hin dum an tuah. Nangmah inn maw? Ka van ra la mu. Eh. Ka te hin dum ti toi. Hmm. Ka te hin ar an zuar hi ar. An ar an zuar hi. Thing a ceh lio te a si. Ṭhutdirnak te si. Hello. Dam ma? I dam em? Tunge hming? Ah. In fel lutuk. Matu lei deuh an um. Umnak hi. Na dam ma? Eh, na min hau? Hika inn ah hin na umnak si ti? Oh, na min a hau? Oh. Oh, na me. Ha? Phum e. Oh. A tat ban ne le. Kum e, kum engzat? Oh. 75 maw? Hika na umnak a sau maw? Ka hin kum khat na um? Oh, a si hrim. Na kum kum 75 hika hin hika si na inn ma si? Oh, a si hrim, si hrim. Oh, oh, ka van ra la mu. She's cooking. Rawl a chum. Rawl a chum ma? Ah, zeitin a chum? Nge a chum? Sei thiam lo a. Tui hang ami. Ah. Eng chu hme nge chum? Dal. Dal ma? Ah, tu nge hming? Elida. Ha? Elida. Elida. Kum engzat nge ni? 15 ma? Ah, i va fel ve. Fel khawp mai. Chaw te chum a 15 ni a. Dal i chum tiraw? Ah, fel lutuk. Oi. Aya, an inn zong hei hi. Ai, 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 ai. Per hau. Lei hin si ṭhan hi. Khatihin lum an tuah. Ah, thu cu soi vak tur a um lo va. An umnak inn vel kha maw? Va eng lo ti. Hika hi Hauruang Matu Refugee Camp si ko hi. Hauruang Matu Refugee Christian Fellowship. Na nau nu ka chim la ti. Puan kha bek khat in ka tuah piak ve ta la. Zeitin he? Puan thengmang te nan van put ni kan i lunghmuih khun an ti. Makha ca khan pa Khen nih khan nu ngun kha na nau nu kha chim law ti a ṭih tuk le chim ngam rua lo hi. Le bek khat in kanmah chungkhar hrimhrim nih hin ka hei kan van ṭol hna la motor ka hlan la le ti si cang. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk. Le nizan i nizan nizan nan inn a chuakmi nan nizan nan inn a chuakmi bia kha kam tling ko. Hi ma Lakphak an nei chun tein kan tuah piak hi. Eh eh siseh. Ka hin Sangrian ta na khu a ti. Sangrian sang ok ta na khu a ti. Chiti Atu cu kan cu tlawmpal te cu kan Blanket kan hong ko. Atu lio cu khuasik tuk lio a si. Blanket hi an herh cemmi si. Kan herh cemmi cu blanket an ti hi. Blanket a thar bak kan hung caw le kan hung phaw hna. NCRC kan nu le rianṭuannak a si. Bawipa nih thluachuah pe chin ko seh. Ram le miphun caah i zuam chin ko hna u. Kan i lawm tuk. Thazaang rih seh law bia ka van chim. Hihi atuhin kan fale an si. An i lawm tuk khi. A thawm a? A thawm a? A tui em? In duh zong an em? Kan in lawm em? Thank you New Zealand ti ro. Thank you ti ro le. Thank you. Rik tok in ti ro. Bang khai ti. Thank you. Ah, in fel le tuk ah. Pathian a ṭha tuk ee. Hihi Lunglei in nazi pakhat hrawng vong a si kan honnak. Camp hi atu zing pathum pathumnak kan ve a si. Ah, van za rih seh law. Hauruang Hauruang Matu refugee camp si ka hi. Hauruang Matu refugee camp ka te hin dawngkuan um. Hello. Eh, kha kha enge ni? Tui. Tui a? Tui kha te khan i la ma kho ngai tak in aw. Oh, hei hi tui ma? Oh. Oh, ka ngo she ra. Oh. Nang no. Oh. Ani ma hei hi tui ti ro. Khoi a nge la ka a vela. Tuikhur ah. Tuikhur ah a. Ani ma. Ani le au ka lo me o. Kha kha enge ka pi. Ka pi. Kha kha enge tui mi. Tui vela mi. Ara ba le. Hi zai. Tui, tui. Tui ma? Oh, ye. Yi. Oh. Ti nan ba phur ma? Eh, phur. Nang khoi ka in nan ra. Ha? Khoi ka in nan ra. Khoi keimah hi ramdang in New Zealand in ka si. New Zealand New Zealand in khi ramthlak pia ka van in leng hna. Oh, oh. Oh, New Zealand in ka ra le. Na umnak khua khat ah. Ka umnak keimah kha Laitlang ah khan. Laitlang eh. Laitlang ah ma tlangpi ka si ka khua tlangpi. Oh. Le New Zealand ah ka um ramthlat pia ram chumnak in ka hong ka hong in tlawng hna. Um ta ri lo si khat te mu. Nanmah lawng maw? Hi hi in tang ah khin motor in kan motor in kan ra le. Van hei khem kan hong phan e. Haupi hau men na. A hung kir ko na ma. Ei bom a vei kha. Return kha bom. Van he khem ti mi si ka te he. Nan dam ma? Oh, kan dam kan dam. Eh, kan nan si maw? Oh, si. Kan si. Eh. Inn kha nan caan. Matupi. Matupi. CDM tuah mi nan si ma? Thantlang peng ma? Kei mual kai ka si ve. Mual kai e. Oh, a si khi. Mun khat ah siseh in Oh, hi ka le hi ka le hi. Ka le hin sila te. Nan dam maw? Sa ding ah. Ka hin MCRC minin ralkap kan van zoh hna ee. An khua min kha Van Hne Van Hne khua si le Van Hne Camp an ti ko hi. Oi nan rak dam maw ka nu ee. Nan dam ko hna ti. Ee. Hello, nan dam hna maw? An dam. Eh, an nungak tuk ah. Hika nan umnak te ma si? Hi amah chung hika le kanmah chung. Ah, video van zai nga la ma? Eh, ka van zai ta la ma. Kha te hin thutnak si. Hello. Kha te hin rawl an chum hna hi. Te hin thutnak si. Kam tein chim ko khi. Zei na tuah? Nge ti. I ke si le mi. Eh, ka van lut la hi o. Eh. Zan rian an chum cang ma? Eh. Nan tuan ngai. Hika te hin nan ei rawl nan ei nak si ma? Hi rawl kan ei. Hika le. Oh, ka te hin nan ei ti rawl. Hika hin na fale man si. Eh, na te na dam ma? Eh, na min hau? Oh, nang te nu te na min hau? Oh, faphir man si? Eh, silo te. Oh. Hika nan umnak a sau cang ma? Oh, kum khat. Kum khat ti. Oh, khoi kan nan hon? Matupi. Matupi in ti. Oh, na min hau? Ding me. Ding me. Oh, kan pa cu Johan. Johan. Oh, CDM tuah mi nan si ma? Kan pa kha Hakha tuan. Nan pa kha Hakha tuan mi si. Oh, zei ka tuan? X-ray. X-ray. Oh. Sia wen ma? Silo. X-ray. CT scan. CT scan te pawl ke tua ti. Oh, Hakha sizung ah ma? Oh, Hakha sizung. Oh, Hakha sizung ah X-ray, CT scan hna tuah le CDM nan tuah le ka te nan hong. Oh. Fa pei za nan nei? Fa panga. Fa panga e. Oh, a si hrim. Kan ram kha a ṭha colh ko la mu. Nan ngaihchia hrimhrim hlah u. Ka hin kan nu le MCRC min in kan van ra i van ne camp ah Lunglei pawng ah motor nazi pahnih le pathum chung mong bak kan hong le kan ba ngai te. Ka hin puan blanket le Eh, ka hin. Ka hin ngakchia pawl thil ei ding tete an phawt cuahmah lio si ko hi. Nan i nuam ma? Blanket an phaw. Thil ei ding, ngakchia ei ding zong an von phawt cuahmah. CDM a tuahmi zong an um ka hin. Kanmah Thantlang peng le Matu peng an i fonh hna. Okay, hello, van ti. Blanket phawtnak a si. MCRC kan nu le men kan van leng ko he. Bawmhnak zong kan van pe hna. Chipi, dal, blanket, MCRC kan rianṭuannak ah mipi a van i teltu le kut a van samhmi vialte nan cungah ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Thil ṭha tuah hi vawlei cungah a nuam bikmi si. Atu zong MCRC in kut nan van samhmi vialte kan nu le keimah zong Pathian zaangfahnak thawng kei a tak in ka hung phan kho. Hmailei zongah kutke van samh chin lengmang dingin Khrih min kan sawm hna. Atu lio cu khuasik a si le blanket hi kan nei lo, khuasik lio a si le kan har tuk an ti. Kan herh tukmi te si an ti le an i lawm tuk khin kan kalnak kip hi blanket hi kan herh cem an ti le tihin blanket kan van phaw hna, chipi he dal he. Chaw le va in kut a van samhmi mipi nan dihlak lungchimnak ummi nan cungah kan lawm tuk. Nanmah kut van samhnak thawng le Bawipa thawngin mi vialte mi harsa nih nih raltlam mi dirhmun in an duhmi te an van hmuh khawhmi te hi si. Khabiar kham van si rih seh law kha va bai hna u law. A to la ka pa ka khu ne. Pai si na de na lu. Pai si. Kut beng hna si. Reng tum. Pa reng tum. Hosanna, Pa reng tum. Hosanna, Hallelujah. Adu de ki kut be kuk ne. Lungleng. Lungleng. Kan i lawm tuk ti Kut be kut be kut be. Lungleng. Sokin. Sokin. Kut be kut be kut be. Lan peng. Lan peng. Ngul de ngul de ngul de ngul de. Yun San. Yun San. Kut be kut be kut be. Amos Thang pa hi. Eh, pastor pa hi fika le khan kong. Eh, i thak ke tu ma de. Eh, oh, kut be kut be. Paboya. Paboya. Thank you, New Zealand. Thank you, New Zealand. Hnemku, Nungur. Hallelujah. A ropui tuk e, a ropui tuk e. Yona, Yona. Tasu. Tasu. Do lungvat. Lungvat. Siki. Siki. Tutu, pa tutu. Nusui. Nusui. Sitha, Sitha. Do Sitha. Do Sitha. Nai Wun. Nai Wun. Pa Basing. Pa Basing. Thimoi, pa Thimoi. Pa Thimoi wa. Valte. Ini kita kumi sini song ni rak dang tik rati rak dang ni April thla ni li an ta ka lung le ka than lung le kum nan in te ka he ka um ve na in in man ka pe kho lo in in ka le te ma ni mu tu pa lung ni tu ni an ma se ve du ni ka ka e le in lua man ka tu lai mu mai man ka pe kho ti lo ti la ko na ro lai ar ti in ma ka ni tu pa ka tu ni si ni tu pa si o ni tu pa ka hi ano pa ni ka li ni si ano pa si ni nei tu nei tu ano pa si eh si hi ama nih Pathian zaangfahnak nih hi ram hi an pek in keimah mi nih ni ka ka ni tang pian thinul mau te ka lak ni kha tung te ma tin ka lak si Thai bu tang ebe thai ni pa January kum khat ni tang. Sungkhua hi beka family an an i chuk mu. A chung te cun mi pariat panga Kuam vialte hna nih tin kan lawm ngai. Hi beka nak cu khua tu lo hi ka ni family a tam mi ka maw. Chungkhar tam deuh Chungkhar tam deuh Te a han ngai si. Oh, hi ka le hi jang le fa um ti lo. Fa kan ngei lu sa. Fa le hi ka le puta pawl le le puta pawl ma hi family tam mi ho sa ko hi. An ngei mi ngei lu. Na theimi hi nangmah upa nih khan mi hi pei a theimi te si nangmah nih a khan ti pe ke a tam deuh kha nanmah zong nih rawl ziat thiam kha kan cam hna i hmailei zong ah Bawipa nih Kan duhnak kan theih piak hram ko seh. Amen. Kan tha rak chia hrimhrim hlah u law Bawipa kan lei a ṭang peng ko. Bawipa nih a kan theih peng ko. Ruahchannak kan neihmi kha a rauh hlan hrimhrim ah hlawhtlinnak zong kan hmu la timi zumhnak nganpi he rak um ko law nan tha rak chia hlah u timi kha ka van chim lai lo. Ka pakhat ka chim duh lai mu. Hi yan sung ka ti ko lai. Hi le hi hi tan tin dai pa yo ti san an chok kho ti lo. Isai ko pa ko lo hat pa si. Som le pa pa. Hoi zumnak tu ta Diaper diaper ka Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Bawipa dawtnak Pathian, zaangfahnak Pathian. Tuzing caan ah hin ta na fanu he Bawipa Pathian. Oh, a dam lo ti thawng kan theih. Ta na suan si Bawipa. Damnak a ngeitu ka Pathian, na fanu cungah hin na zaangfahnak thar in tlung ko seh. Dawtu Pathian na sinak zong na fanu cungah thar in tlung ko seh. Na zaangfahnak le na velngeihnak cu na fanu te cungah hin a thar in tlung ko seh. Bawipa Pathian i piahnak ding le doctor sin kalnak ding tangka zong an nei ti lo, a hna zong khatalei a ṭha lo i a chet. Bawipa lam zong an kal kho lo. Zaangfak tuk a si. Raltlan dirhmun in dam lo pah a si Bawipa Pathian. Hallelujah. Hi na fanu dam lonak vialte a theitu cu ka pa nangmah na si. Doctor nakin a sang deuhmi le thiam deuhmi ka pa nangmah kan in na i kan hna. Amen. Hallelujah. Na thil ti khawh ṭhawnnak mual cu na fanu cungah hin va lang hram ko sawh. Amen. A rauh hlan ah hin na fanu te zong nih damnak a hmuh khawhnak hnga ka pa kan zaangfah hram ko sawh. Amen. Khrih Jesuh na sinah zaangfah nawl in thla kan cam kan biak ning kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih damnak in pe ko seh law. Cuti si cu nan dihlak cungah kai lawm tuk mu. Kai lawm tuk. Ta kan pakal ko na. Phairongkai refugee camp ah kan hong phan. Han kan i si. Anmah nih run kan ser thla lak pui bak ka dua. Oh, kan la. Mi hi blanket hi khua sik le nan thiam tuk mi hi blanket nan van put mi hi. Kan khua sik tuk e an ti. Phai phai ruang kai camp ah Hi lunglei in nazi pahnih hrawng mawng ah a si kan hong. Le an umnak hi dangdang cio an um ruangah hika hin hmun khat ah camp le hika hika hin hmun khat ah vai ah blanket le chiti le vei hme si cu dar kan chiah piak hna lai. Hika nang kha vai hika camp i rianṭuanmi na si ve maw? Okatha man na si. Oh, Okatha na min hau. Matum hing cun Pathang. Matum hing cun Pathang. Matum hing cun Lenthang. Oh, cun Lai Mizo ṭong nge thiam zawk Lai ṭong. Ka then hil vek tua. Then hil vek tua. Ha? Mizo ṭong ka thiam zawk tua. Mizo Mizo ṭong ai thiam zawk tua ma. Kum tang tan ka um to. Oh, ani ma. 80 kum tang in ma. Oh. Oh, om rei to ni chu. Chuan heta hian in in engzat nge awm raltlan. Phairang khua Phairang kai ah hian. A thui su. In 20 le ti ma awm. Kan boi. Hnih khat ania. Hnih khat. Cun hnih khat hnih khat ang ka lang. Ah, ni tha ta ni ma. Khulai pita pakhat um ve. Kha kha. Alo mang kha. Oh, alo alo mang kha ka pe mai so. E pe ngol ni hi ka si yin le pe ngol. Oh oh oh. Puan hi kan he tuk men si Lunglei nazi pahnih motor mong bak kan hong. Phairang Phairang kai eh. Phairong. Phairong kai. Phairong kai ti. Phairuang. Phairuang kai. Eh, ol lo ol lo. Ah. A ti chia te khan chia ka wo. Thei lo ding tein. Oh, 21 bak kha van rel la. 21 khan van cheu chipi zong kha inn khat pakhat. Ma cu cun zei hme si cu. Dal zong kha mu. Inn khat pakhat deih te khan. Na se mo kai pe so. Ka ngon hi ka pe he nan mo ni. Ka ngon hi ka pe kan mo ni tup noi ba ko lo ko. A kan pe pe ni pe ni ta o. Ai kul hi ngai te na ngol di. A poi mo ni poi mo ni. Mai la ke che pa kai lak la lo le hi te he ka pek la ke ning pek tuk la ke. An ma sa an ma nin do chu to ke ma. A ni lo we. Nangmah ngai lo ma eng vang nge. I duh lo mi. Nang te helai um na rei to em? Raltlan ve tho ni em? Oh, khoi lai nge in om? Oh, salama. In dang in sang sang in om ti ro. Ah, ni su. Ke ka lai khen. Pakhat te te hin um hna. An ni thial pa cang na khuachung lei zong a um deuh mi an um. Han? Si tel le dal khoi a nge in la to em? Chi um lo tel. Tel le tel in la lo lom khoi a nge. Ai kan hngak thei dawh dawn lo. Kan hman hnawh. Kan to sa sa. Ka te hi in sak thar mi te si. Phairuang kai timi camp kan van ra. Ramtang ah si. Hi school tur kan sak ani maw? Oh, hei hi school tur ma? Ah, ni ma. Khoi ang e. Oh, heta hian school ani ang ma? Hi inn ah hian. Hi. Kan la pe fel lo. Oh, ni chu. Kan chiti. Chiti kan thawt hna. Cun hika hin dal le blanket kan van phawt hna. An rawl chumh hna. Khika lei khika lei camp pahnih kan kal rih la kha aw. A daih la ma camp pahnih kal rih ding. Camp pahnih ca kan lam bang hau rih la aw. Tunai kha inn dawng kha 12 a ti tunai 22 a ti keimah kai pal. 22 si. Khaman ah khan tarnu te kha a rel si lo le ti le mu. Hoi thai te kha rel si thang mo ti le mu. Le kha 23 ah khan to ti le ko. Cun blanket te nan rel cang ma. Amah kha ka ting la lo hi bantuk tete hi ka tin ko la ti le a tha ka ti lo. Na tin le ko la ka ti. Si amah zong ka tin lo. Ha. Khi khi blanket khi te zeizah he si nan rel cang ma. 30 si cun van la chap ko u. Van la van la. 30. Amah ka ting ve seh. Khem dang ah kan bei ding si le. Keimah cu ka ngaihchih duh hlah u. Anmah lei hoi khan van toter ko. Nan rak dam ko hna maw? Hihi Biak Ṭha nu a kan ti le ka min tak cu Pi Ṭha Hnem ka si. Cucun Mirang nih a kan auh ning ah Suilia ka si. Suilia tiin a kan auh le sianginn ah rian ka ṭuan. Cun holh let ka si. Le New Zealand ka phaknak kum 14 si cang. Le atu hi New Zealand New Zealand Crisis in Myanmar timi nih New Zealand i kan khua ah khin Mirang pawl rianṭuanpi hawi ka nei hna i cu nih cun Kawlram mi an harsa tuk le an ti le Crisis in Myanmar timi nih timi committee nih khan an si khawh tawk te kha tangka te an von thawh le camp kha atu Aizawl lei zong ah kal cang. Cun Lunglei lei khan tlawmpal kal atu hi nanmah he pathumnak si le tam cu zeihmanh kan pe kho lo natein thla kan cam lai i atu hi blanket le chiti le dal hi hi te hi zei ka ti lai kan in phawt lai i thla kan cam rih hna lai i hmailei zong ah kan i zuam peng kan i zuam peng lai i refugee bawa in hika nan um tikah nan ngaihchia ko lai. Nan mitthli zong tla ko lai. Kan ram chungah duhning tein a thlum ah al zong kan ei kho ti lo. Mah lo zong ah va kal i duhmi paoh kan cing kho ti lo. Ngaih a chia nan lungre thei ko lai. Asinain kannih cu mi vanṭha kan sinak cu zeitluk i harsatnak kan ton zongah harsatnak kan tonnak a hnulei a phen ah hnemtu Jesuh kan nei peng. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nan tha chia hlah u. Kha kan zumhmi kha mi Aung Hlaing nih hin a kan la kho lo. Kan lungthin a ṭhawnnak kha zumhnak kan neimi, ruahchannak kan neimi, hnemtu ṭha Jesuh kan neimi kha an thei lo cu. Mi Aung Hlaing le ṭape pawl nih an thei lo cu. Kannih cu zeitluk i harsatnak kan ton zongah Bawipa kan lei a ṭang peng. Bawipa nih kan harsatnak a kan theih. A rauh hlan ah Bawipa nih kan mitthli tlaknak zong a chingchiah lai i cu kan zumhnak thawngin a rauh hlan ah kan ram zong a ṭha hrimhrim lai i kan ram zongah democracy dohthlennak kan hmuh tik cun hinak let hin nuam te khan Bawipa nih thlua kan chuah lai. Atu kan harmi hi Bawipa nih thluachuahnak a kan pek piak lai i let hnih thluachuah ram kan kir tik cun let hnih thluachuah he kan kir te ko hna la timi zumhnak he khan ṭhawng taktak in ral rak doh ko u, nan tha rak chia hlah u, rak ing ko u, rak tuar rih ko u. A caan a za cang a ti tikah Bawipa nih a hon caan in pe ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Cun kan nih ramdang mi zong nih kan um sawsawh kho ve lo. Bahrum thu hna thu in Nelson Chin Community Women Department ah director ka si. Le mah kha kan nu le pawl kha hong u hi miharsa ralzam mi caah changreu hna usih, varhum thu thu hna usih kan ti le puri kha donut kan reu le hong u a chuak lo ngah lo tiah Nelson Laimi pawl kha kan sawm hna i Nelson Laimi pawl zong nih khua an hngal i e miharsa refugee bawmhnak ding caah cun an ti an hong an hong le changreu tete hna an cawk varhum thu hna kan cawk khatete khan kan si khawh tawk tein kan rak ṭang ve ko timi te kha ka chim duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih Nelson New Zealand zong thluachuahnak pe ko hna seh. Oh, lungrual tein ramchung ramleng kan ṭangṭi hna lai. Cun teinak kan hmu ko lai. Nan tha rak chia lo. Thlacamnak zong kan i bawmh peng hna. Kei hna cu a caan ahcun mitthli he ka ih caan a tam tuk. Cun zan hngilh khawh lo zong ka um ve. Rawl ka van ei ah ee ka miphun hawi Lai miphun hawi hna a simi hi rawl a sa a thawmi hna an ei kho ve hna. Ti ka ruah ah hin a caan ahcun rawl ei ka chungtil lo in ka um tawn. Sinatein ramchung ramleng kan tuarnak. Bawipa nih a kan theihpiak hrimhrim ko hna la. A caan a tling dengmang cang lungsau tein hngak ko hna usih timi te kha thapeknak kha tlawmpal te ka van chim duh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kani nih thla van in campiak ta hna le kani hi Delhi na rami si thlarau nu taktak na bochanmi si le amah nih thla van in camh hna i cun hite hi inn khat pakhat tein in phawt hna i hmailei zongah kan si khawh chung kan rak i zuam lai i kan i tlawn khawh Bawipa nih a rem ti si le kan i hmu ṭhan na a rem lo a ti zong si si le tun hnu zongah si khawh chung tein fundraising kan rak kawl rih ko lai ee timi kha ka van chim duh mu. Le Te kha bia chim ka duh le Matupi ram a ceutertu kha Reverend Pa Hret Siak Pen le Reverend That Dun an si. A si ko lo maw? Amah kha Reverend Pa Hret Siak Khel a fanu a si. Fiang ko lo maw? Le i maka hin Lunglei ah a ummi Pa Khen te nupa Nu Ngun hi keimah ka nu nau fa a si. Le atu ah hin i harsatnak kha Pathian nih rumter an duh hna. Hakha ol te bai na mi ngua. Nu ha te na mi ngua. Annih hi Matupi in a naih te Thaneng le Ngeleng Kace Pawngthia te Matupi naih te ummi an si. Ṭih a nung khunmi kan si. Le meveng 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 a khuaseh i Pathian tu na ko hram. Hallelujah. Hallelujah. Te i amah he thlarau thlang ka cu Cawngia thlang mu nih le amah he origin khauh khauh thlarau le ol ul o te pek ka thui te kama ka lo thai pho cha kho he ka ka lo tang te na he na harsat lo wa te kan pat thai we ti ini thai ya te ava te mi ra kho lo che ne amah he thla bang cham Delhi a kum thla um khoding sa lo um te Delhi a te i sa ka kap te kala chana ka bikin te i ka thoi thoi lo ka ma la um ne ka tla mun ti ka he ngo ta ka lo he tam la i khodeng sana kho i i thai ban bom thai ban ka ham la khian la khu che te bom na te he ta abo ye bom nak ta di lai asinain a dih lomi cu hika hi si. Hallelujah. Hallelujah. Hika hi si. Ne. Te te kap la chong se la thla cham si ne. Thla kan cham la mu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa van le vawlei a neitu arfi le thlapa le nika a nei i a chungah minung na mi hna nangmah bantuk tein a kan sertu kan Pathian na hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Aw nihin ni caan ah hin Bawipa mi tampi thlanmual ah an liam cang. Sihmanhsehlaw nangmah nih oxygen na kan pek caah na min thangṭhat um ko seh. Aw mah hihi a lakan na kan pe lo. Vawlei na rat lio caan ah khan nun tampi nan neihnak hnga ding caah ka ra na rak ti bantukin tuni caan ah hin nangmah thawngin hi kan dawtmi kan u kan nau le hna sinah kan phanh khawh caah na min thangṭhat um ko seh. A hlei in lam hlapi in a rami na fanu hnemku cungah damnak, rumnak, thluachuah, mitvarnak, fimnak a thar in tung chin lengmang ko seh. Bawipa, amen. Tuni zing caan ah hin hi hmun ah kan fanau le hna an i lawm tuk hna. Lawmhnak chin lengmang kha pe ko hna. Aw hi na fanu cungah dawtnak siaherhnak na sin a rami bia Bawipa a chimmi hna hi nangmah nih tlam na tinter chin lengmang lai ca zongah na min thangṭhat um ko seh. Atu caan ah hin Bawipa kan kanmah ta ding a si lo. Bawipa kan minung hawi a ngaih a chiami hna, a khua a sikmi hna, a nun a hrummi hna lawmhnak ding caah na kan thlah ve caah kan i lawm tuk. Bawipa na fanu aw nu ngun siseh pa khen siseh Bawipa nun tam chin lengmang kha nangmah nih pe hna. Amen. Na min thangṭhat um ko seh. Hosanna na ram cu tung ko seh. Damnak kha rak pe ko hna. Sizung kal hau loin damnak a lakka na kan pekmi kha an dihlak cung tung ko seh. Mitkuh thawtnak tung ko seh. Rawl ei ka thawtnak tung ko seh. Aw nihin ni hi. Van ah na record i vawlei zongah na record. Paul nih a rianṭuannak a record bantukin hmailei ahcun Bawipa hi hmun hin mi ropui, mirum, mi lianngan an rak chuak ṭhan te lai. Bawipa vawlei khupthal a lettu hi nangmah na si. Philh in a um lai lo. Tuni caan i program vialte hi nangmah thawngin a si. Na min thangṭhat um ko seh. Thil tuahmi vialte nangmah nih hmaan na thlak dih. Kan dihlak an dihlak cungah Jesuh na pennak thluachuah tlung ko seh. Nazareth Jesuh na min in lawmhnak in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tu kan leng hna lai. Amen. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Bualpi. Bualpi Ngun Ling, Bualpi NG, ralzam pawl. Bualpi. Bawmhnak an pek lio si. Mah hi Bualpi Ngun Ling ralzam camp a si. Bualpi NG Bualpi Ngun Ling khua te kau Ngun Ling khua mi te kau. Oh Bualpi te khon hi un Mizoram ah oh. Oh kha sa khan Bualpi NG te asun Bualpi Ngun Ling nih a tlak mi khua a si ti kha NG ti a khan siang tam pak cu. Bualpi Mizoram ah a kam Hika hin first aid kit te ko kan. First aid kit e chungah ka chia First aid kit le vainu emi te kha te zong kan rak ban chiah. Ralzam camp cu furpi ah ruahpi zut cang ko hi. Thlacamnak kan nei la. Cuticun i vai ah kei cu lai vai lo bak ka zaih la ci or keimah caan hman lio kha cu.